Tapi kalau den kecekan, Kapatang. Ya. Tolong bisnis yang di Amerika tu tolong diurus. Nah, ko basuahnyo ka den sadonyo. Halo. Baa ndak salasai dek kalian, maro jawi 500 ikua se ndak salasai dek kalian. Beko den pecat kalian sado lah. Ya. Den barantian sado lah. Nah, ndak ka mangango kalian lah. Halo. Ayo lai, ayo lai. Batu bata 1000 buah ndak salasai dek kalian. Tingga manggang se kalian. Den pijakan kau kalai bini, den pijakan kau kalai. Ya. Baru kapatang den transfer gaji 3 miliar, ndak kurang kecek kau. Baranti se lah kau karajo lah. Farlis. Den tunggu di Hotel Ganda ko, ah. Nah. Ndak tahu bacilabiak baa lah. Ko jalan ko, apo, ah? Jalan Batuang Taba, nomor 16. Di tapi banda. Hotel Ganda, Hotel Ganda. Den saran kamar aja banyak cencong lewat. Den saran di kamar ni kedua. Den languak paruik ko lah ya. Lah, tunggu gua. Bata se ndak salasai laporan ni. Masuak. Duduak siko, duduak siko. Baa bata tu, bara lamo bana? Kiko, ah. Kiko, kiko, baa? Iyo, rugi awak duo. Rugi se lai? Bara buah? Duo buah. Apo? Duo? Duonyo, Bos. Duonyo, Bos. Duonyo, Bos, itu siang malam ambo cari pitinyo tu mah. Murah se manyabuik duo rugi. Ah, dak ketek alah lah. Duo tu sekian miliar kerugian awak tu jadi tu. Kalau tibo di kasir. Kalau tibo bata tu 2000 piah awak rugi tu ah. Cubo bayangan 2000 piah awak rugi, cubo bayangan. Cubo bayangan tarawangan katok kapalo. Cubo manarawang sabanta. Rugi awak 2000 piah. Nah, kasiak bara. Upah mamijak jo kabau bara. Awak pai ka batang aia bara banda bakali. Kiko, kiko, kiko. Ma nyo piti 2000 piah? Ka baranti karajo atau diganti? Sasek tu tadi di jalan. Anak duo solo. HP itu se lah. Bisuak ambo baliak bisuak sore. Nah. HP. Ha, ambo pacik HP ko dulu. Malakik piti 2000 tu ado. Nah. Nyo bantuak itu ah, di dalam berbisnis ko. Nah. Lai ka 1000 piah, perusahaan jan sampai rugi. Ambo dari mulai mendirikan perusahaan batu bata ko, tahun 1625 dulu. Alun pernah ambo mangalami kerugian lai. Sampai kini. Lah, kini bantuak itulah. Ambo ndak ka carito tantang karajo lai, antaro bos jo anak buah, ndak. Kini kamar ko kan lah ambo sio. Ambo potong dari HP ko. HP yang ambo sita ko. Lah, nikmatilah, tinggalah siko, laloklah siko. Kok ka lalok dalam lamari tu, tu cukuik. Kok ka bacamin-camin se sampai pagi. Pokoknyo hotel ko mewah, 3.500.000 samalam kini ko ambo sewakan. Nah, Pak, yo ka pai dulu. Nah, sampai pagi. Nyo lah Pak bayia kamar ko. Nah, Pak. Makasih, Pak. Eh, dah kamari dah. Kemewahan nan Apak agiah. Pantiang asa jujur yo, Pak. Nah, asa rajin bakarajo, jankan hotel, jo hotel-hotel Apak balian, jankan kamar hotel. Nah. Makasih, Pak. Ko HP ko Apak potong untuak mambayia kamar bisuak. Jan lasak-lasak. Nah. Adi, Pak. Sepatu buliah naiak ka ateh. Kalau ndak, ah, pokok nikmati, nikmati sajo. Antah kamar-kamar sia. Nan pantiang HP lah dapek.